Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Вӑрнар районӗнчи Мӑньял Хапӑс ҫывӑхӗнчи авалхи масарта каллех археологсем ӗҫлеме пуҫланӑ. 2012 ҫултанпа кунта Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн наука сотрудникӗсемпе пӗрле Мордва Республикинчи Евсевьев ячӗллӗ педагогика институчӗн студенчӗсем тӗпчеве хутшӑнаҫҫӗ. Педагогика университечӗн аслӑ преподавателӗ Николай Мясников пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр Пӑртаспа Мӑньял Хапӑс хушшинчи сӑмсахра хӗрарӑма тата пӗчӗк ачана пытарнӑ вырӑнсене тупнӑ пулсан, кӑҫал арҫынсен вил тӑприсене асӑрханӑ. Этем шӑмми-шаккисӗр пуҫне кунта ҫар ҫынни усӑ куракан япала нумай пулнӑ. Ҫав шутра сӑнӑ, хӗҫ, ҫӗҫӗ тата ытти те. Унсӑр пуҫне куршаксем чавса кӑларнӑ. Унта мӗн пулнине тӗрӗслеме савӑтсене Раҫҫей наука академине ӑсатнӑ. Кӑтартусем кӗркунне пулӗҫ. Археологсем тупнӑ япаласемпе пирӗн саманан пӗрремӗш-виҫҫӗмӗш ӗмӗрӗсенче усӑ курнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Вӗсем мордва этносӗ чӑваш ҫӗрӗнче йӗркеленнӗ вӑхӑта палӑртаҫҫӗ. 2012 ҫултанпа 73, кӑҫал вара тӑхӑр вил тӑпри тӗпченӗ.